Hala ison alam do mati di. Arlo atum aphan kipupu he. Tovar-lo do-o hem tokling, englang chepatin patin, choran chonarlo chitin, jakvi apor phodunde bin pu he. Lason son do. Ahem pen ahem te. Arlosomar ongthu, oh malangjun, thruk nang ta ave. Lo, an chutunji aphan thengji thekthok nang ta mo veve, lapuson son ta do. Thenglang chepatin rong he. Hala neneng paklem nang, hala niti paklem nang, hala nimu paklem nang. Thupo, ave bin pong ke. Lasi, bang ke sa sa atum, ako pudun thudalo. Tovar-lo do-o hem tokling, englang chepatin patin, choran chonarlo. So-arlo atum ta. Yo. Theng, ekdom theng le, aroi ekdom theng ameji chibuitan lote. Halatum ta. Yo. Mane. Theng ameji chibuitan lote, latum ta inut arloso lo. Thengthang anta ave pulote he. Mane alihit na. Dah hem arloso ta selet pik bang thengthang chi ani. U charju selet arlosomar atum ke hedi. Thengbui rat di ke. Thang kalilu lake. Isi kachesik la he, mo ningkreng ningthi aphan la he. Mo sok arot ahut pini ke chingkhan chingre doji. Ne rong aji mai meeting kedun. Pi aphan lo saidu lake, kerok ahir pangtang ra ke ho. Ya. Pi aphan lo lake. Turu aphan ko. Lal set kerok ahir pangtang ra ke, kachingkhan thu rong apilo. Ni me re, ko ko ta re, re, ya ta re, re. Nare savide tahai. Kachingkhan ko. Arni kave aphan lo ke pina ta arni vanglang ke ho. Puru ke chikim ke lipute he. Hako pen ta achor do mari di. Hem rit. Puru aphan ta. Uju. Si bang alu ne dole ko. Mo ningkreng lote la. Adam asar keklem atum ta he. Kacheru, kachiningri, ahot ta alun ta alun lipo. Ma laso aphan. Puru pangdede, andar pangdede, pu he. Oh, oh, oh. Lasi, mane, hem rit pute. Puru ta isara hilo. Puru ave, sok puru ave pulote he. Hem kelang vang nang na. La. Lasi puru chikim nangji monit. Lapen sok atum ta puru phandar dokok pute, lokhi lome atum ta aning sampo. Latum ta adim do aklong do. Lang. Adim bipi nangji, aklong bipi nangji. Ante ke lokhi lome atum ta nai dodun aning samse ta. Arkok pilor nangji, arphek pilor nangji. Ya, ahut pen ahut ke apor do inte. Kali melur methek ta kai pi nangji. Hejung methek ta u u nai. Ante atum kedo thak ta atum ta aning sampo. Kuhe bang, iphi phi iphu phu atum. Ma ikithan he ko. Labangso aphurkimo do thukok lo jo. Lahenlo ho. Oh. Kopulo ne kepapharla ajat bo. Ahempum ya kali di. Hello, inu ya teka. Camera wari ve ma he. Tang thek there di. Tang ke, tang thek there ko ta ning ke poi e. Ning ke pakang ke. Em isi atum aphan le, kam un-e le hok pa, ning si pat isi bang kali ke. Ini ke he. Ya un an klempo un-e ke. Tang kali mati ko. Lalo he methang kam le, lalo. Klem nangkok. Nang nap tong dam ini. Di pu thoi lom nani rong asar pu chingvai do pu vang tha pu. Nani pu pen vang pen lo. Nang kam klem pangrek lo ke nang gur rai. Nang kam to pachingkhan ra ni pu korot kirok ahir pat ingtang ong si. Min ni rek lo. Oh. Amit babi pulo. Oh. Hello. Monit atum Ya ta ang ang do. Ako inyo amonit piso ani dokdok. Halabangso amonit inori soman. Pachalai pik, pachalai thekpik nang ho. Anke piso hang nang ta kejoi so kali. Pachalai thek u pu ma la phang aning dokri ya lo he. Anke ong ahem piso kemen dun dam nangpo pu kethon dun adap ta. Kelerok abang ke kaben hai ke chalai tai le, chalai thek u le. Pini lam ningje ting ne kan soi, soi tik tik ta. Jaha an chonang pulote an holo, an arnam pudun ta. Hala, ausa abang ke. Au pu atum ta hem de, me arnam chor arnam pusi pu pulong ausa abang ta an arnam pu ta kepachalai. Lu ta bang ason ke he. Phas tu ke ne kan soi, soi lu ta. An ke la ko arnam pu bang blik dak lu. Hem de me arnam chok arnam de ho. Chubo ko an pen. Thoi ahen ruai ni tangtum lu lu nangtum wok wok. Nangtum plet pet nangtum plok plok. U dong le thara bok chom. De, chonu arnam poklor. Ei, arnam pok ege phu rak chega arnam poklor nang phu rak chom ke chonu nang ke boho pen. De, ho chonu arnam poklor pusmat. Au pu baning thia kemat. Adai hangser tu, piso longji abang ke aphi lam lu, adai hangser, adai tu nangkok lo, hala ko abang. Lasi monit atum kepachalai pu aling kali, mane, pachalai thek mat, akam kele dam re chok khelo lagi. Arnam pen, jibhong pidusi ke, ahem achubok an pen, ahen ruai ni patipi bawak patipi lu dusi. Longle thang bawak chonu arnam poklor pu mati. Apu thulang arnam pok ya phu rak chek, arnam poklor phu rak chom. Chonu de arnam bek vong ko-an abang ke hupu abang chari no dak lo. Nangli nunut mo ta lang misak si neli supi long la dai nang tu nang ko dai tu nang rong la ko abang piso abang longle de se ke tu thu la. Yo. Ano don marli tu. Kethe jara kam le klem ta ang ang do. Aron do. La ron long do nai. Wala. Songron lo. Ko kono na hai dam nangchetong te di ding rati ya bang. Neli ta kiba apor wi ko lo ko damde de ke. Ani, dam thap thik, dam thap ke nuro te ko ta. Thik longle ding ong si, cha di nangkok pon lo. Oh, di. Bang bong ta ni bang. Kapo ta, tuk lo la. Hoi ta mi, witung na ho. Kita. Chipu, chipu, chipu pi he. Ni, chingtungin tiki usa. Mane, alu sapan le chingtung nai ngali teko, jirpo ta, ha, iri so ko to ko ye, chelang tanglo pu jirpo po chingtung du ti, ho to ke he. Ni ali, ha. Koso ni matha. Ni he. Hala, kama kong jam tu kalau makedam itu, ini mesti ni, betul ni ada mana. Ila boho ini dulu ke. Jam so bang. Kadang-kadang yang bui, bui ya lah. Nang le chedong anai pu ha. Chedong anai mo ani ta avelo. Neli ta kedam di heloving lang dak pen hu. Mo ali ke tu malam ali chini le bu. Aja sorkar le nang tu ta ali ke ave la ave ma ko di. Kedam se tak dak ko. Temo next tong khana. Ini ya pon ni paroi nang dei. Yot dah.